Amansın arbın ağayın, dağın arbutup söstü tavayın. Mınan inim menem bir çıktım aldın arga çavayın. Elmirbet bitske kuday veriptir. Oy ne bir sözler düngülün teliptir. Baykap dursak bu ceride ne bir pampers şembaldarı geliptir. Yemin anday deveyim senimen, bugün ırday turgan gezegin, anı men jakşı sezemin. Kadın eldin aldında kağılayın inici, kana bir akılsın ozdu mezeli. Ağayın tuğan terim elip, karaçı batbakan bir tövel gelip, kanda yakın ekenim berdi kalıstarı yatat tekşerip. Yumordum bütböy tayağa, mınan akınlardan ırdasan ırdagan ırları bu sobayağa. Kadın eldin astından elmirbek uğudup ketsin ırlardın atürkünü şul ayağa. Kanakey melbildep talasusunda elmidim jakşılap bugün ağalı. Kalpak Kırgız elinden Amantay degen daire var. Halı degen daire var, Azamat degen daire var. Habire kuşun oylasam Abdıl'dan akın kayda var. Hır bolsan ozdu mezeli, aldağın ağayın jurtka payda var. Açılçu yerden açılgan, çaçılçu yerden çaçılgan, avalkı kılımdan beri akıncı elde basıngan. Aktangday tidin gerişip, ak kalpak yurtu erişip, akınдар gelip tögüşüp, amandık menen görüşüp, sahnadan abdan aytışıp artına varıptan öbüşüp, ıntımak menen ırk menen, ırıstu kırgız yurt menen gelgeni biztin aytadı. Aytı oytsam köp sözdü, oşonduktan abdıke, ananda jakşı gep ayttın. Mından murun aytkandar pampers şembaldar dep ayttın. Biz dağın uçurumda tırlardın ulu elge sepken biz. Oşondoy gündün dayında orçundun ırdap ketken biz. Abdılda akın Amantay artırnan erçi öskön biz. 20 jıl mından ilgeri biz pamperstin eçak çeçken biz. Geçe aşıkem tirü çağında Aktayra bolçun ağılgan, alemi tuğan bayakın sözleri tuşundan tigen çağılgan. Estekem tögüp turganda, el yurtu göngül burganda, ağayın gönü jirgaşıp, ayıl sayın ırdatıp, kanatkanca sırdaşıp, tasının aytıp jirgaşıp, uluttun aysa göy göyün, ukkan el turgan jirgaşıp, emi kırgızgan uşu kağlarım, turmuş şart degen özsöken. Başkanımınday koyalı kuşu koşunalarga jetseken, oşondoy tilek boluşka tövöldörübüz oylanıp, tökmölördü koldanıp, akıldılar oylanıp, akındardı koldanıp, aytıştın ötkörüşse dağanda bir jakşın oy bolup. Gede maktangan uşu jagınan, kırgızlar hiç kimdi canga koşpoybuz. Bürok masele çeçer malında Moskvaga varıp toktoybuz. Pul vergenden tacavaz Kırgız Putin'ge gerek okşoybuz. Alemi tüşündürü jagınanı tügeç kimdi koşpoybuz. Ha birösü kıyın çıkışsa men dağı kıyın ekende biri visti doy sottoybuz. Tüböl işke gelgende Türk törgü varıp toktoybuz.
Atаңdın görü dünyö dep sakeviz aytıp ketkende aytıla berbeyt günügö. Geçen aktangday akın deçem bir adatlı kırgız halkıman aşıralı tuğanbay atalardın artınan talimin alıp geldiniz taygılbay önör saltınan oşolardın uçkaga oşolardın da ulanıp gelgen akın özünsün narktı sözden süylegen nadan sözdü bilbegen akıldı sözün süylegen en akmaktın sözün süybegen anık akın özünsün cağındı canı vırdaçın oy avuke jarkının aytıp sözünü Taң altını minim tuğ ayttың tuğ emez uşul kaşka ayttың Atigil Putin'ge borup toktoğun söstürdüm barın tastayttың Rast geçetten beri oylanam anam meminti oylanam tuğan bayakın tuğ aytkan ilgerten beri karata bayağı da bilelsin itele olduk taptaza bizdin İtalya çappasa kıyım boldu taptaza bizdi Kıtaylar gelip çappasa canan el işengen prezident iki jaka kaçpasa Anan yaraşat ele biz gökşoş akınları çıkıp maktasa Yevul boso giçine bericakın aytıp geteyin Bu teksisler bilgen zamanda Tevelendi dalaylar özün bolso bilesin tevelenip ılayga Andan beri karata işenip geldi Kudayga O köktön özün koldoğun Bugün kaman azatam joldoğun Kagılayın kırgız el Munan özü turgan joldosun İlgerikileri aytçeken Kagılayın caninem Munağı ırmattı uşul kırgızda İlgerikiler aytkanday akım bolboyt talansız Şumkar bolboyt kanatsız Dalaşondoy Kırgızstadan tu bolboyt manassız Jarkılaylı güldeyle Kagılayın tuğandar Jamandıktı bilbeyle Ögür küreyle güldeyle Eçuvakta bizdaga Janangınday jamandık Eçuvakta bilbeyle Buna elişengen geçegi deputatlardı karasak Dalay jerden gekirdi Atigül başkası uşul baş bolup dalayları bilesin tehtigi Zımtordonдағы секірді, ошондон уялып жаттың авылдан, улуу турмуш кагылам, кагылайын туугандар, биз ошондой болбойлу. Анткенин өзүң билесиң, кагылайын туугандар мына карачы кандай сонун ынтымагың бар болсо, ырысың алга кулпурат, ынтымагың жок болсо, этек-жеңиң жыртылат. Андан көрүң ардайым, айтылып турсун ынтымак. Мен ынтымакты каалаймын, кыргыз элге кааларым, анткени кагылайын туугандар, карачың өзүң байкагың, тетиги turgan tacike kep bolup jatkan gezegin buyakta turgan özbeke kep bolup jatkan gezegin anı men jan terim menen sezemin andan görüp barыңdın oyungan çıkıp geçegin ıntımakan attayla jakşılaka bazayla jarkılda bugün turmuştun kavagın uşul açayla kagılayın kırgızlar öte turgan gezegin ilgerkiler aytçeken kagılayın jengi jok aytışkanda teŋi jok Oşol jengi jok ata mınday deyt. Ankenin arça menen karagay bütkön jeri çanaşta, arpa menen ak buğday bütkön jeri talasta, adamda dalay alıp ötkön biro kim jetiptir manaska. Karaçıga manastın tukumu, özö turgan uçuru, oşonduktan tuğan bir jakşılıkka gündörgö, uturlaylıň uturu, jakşılıkka geleyle, kadın eldin astında jarkılda burada bireyle, mına kengra kengdin tuğandargan rahmat, jana çogulgan oşol akçanın kalganın, Mına keň rakemeň ardaýym tek geň Bişkek'in ortosынан bir oruntuk bereyle. Rakemdin estelik tursaň uşul bolboýba. Kagılayın tuğandar akındy koyup jogorу, ilgerten beri karata jetelegen kırgızlar ne bir türkün jorgona. Oşonduktan bugün bir ayta turgan gezegim, anı men jakşı sezemin, agılıp ketsin o zaman akakta tilden mezelim. İlgerten beri karata aşıralı tuğanbay ülgüsünü alıp jürdelem. Estebes bilen dalaydın bir gezektin andagı ündörün alıp jürdelem. Oşolor bilen bir jürüp jarkılda oynap küldelem. Buna barmaktay bala çakında yetelep kelgen menelem. Ankelin aytış qoğumduk fontu tüskönde canıma gelgen seleleng. Ökös birge biri bolup sadık menen teң bolup östürük dalay baldarda karaçımına bugün bir ırdap yaşa jaş balдар. Ököskö kuvat turbayba. Talantda gerek arjanga. Küşte gerek balbanga. Men kalıp kalsam da biri geçten. Oşo güç ertip veren baldargı. Baştanız güç ertüge şaşpanız Antkenin 50 jaş yüzdün
jarımı elüge çıkkan karıbı dep aytıp ketken nakıl var uşu sözdün anıgı. Açıla turgan malыңız Ақтаңдай тілдің жарығы Ақтаңдай ақындар шығып Ағайынға ырдаса Ақындың ошол жарығы Тілегі болот емес пе Ақындың ошол сатпаған Жүрегі болот емес пе Ал емің айтып жатқандар Рас байырқының нарық үшін Бабалардың салт үшін Бабалар баш тартқан емес қылычтан Азыр тентектер азыр жоқ емес Теңірден қалған теңдікті тепселеп қарап тұрышқан Ансе дағы қырғыз ел Ошоң айны басын дой ырыстан Ал эме ар нерсенин өзгөчө бол жолу болот адагы Анығын айтып абыкем Азыр алдын даңырды савада Айтылып жүрсүн бүрөнүн Ақтаңдай тилдин төкмөсү жаң ақтаңдай тилдин жамагы Кытайды мындай коело Качандан бери келаткан кээ-бир калмактын өттүң азабы Ошолордон чынында ойдогуну таба албай Жолубуздан адашып жүргөнгө кээде жан ачып Турганыбыз жалганбы андыктан ырдап кетели Агайын журттун баарысын акын ырдап кутулат Аманат элге карысын Жанатан беркиң айтылган жакшы сөздүн өзүндө Жалпы журттун көзүндө Актаңдай акын болу көр Агайындын төрүндө Айтылып кетти далай сөз Алпакын ырайканыңдын Айтылуң ыры жөнүндө Сатира десең ал жагын Баарысын көргөн салмагын 49 жашка чыкканда Кырчындай кезде карачы Кыргызы даңкын укканда Сызып алган жөнөптүр Ошондуктан карачы Дагы айтсам жарашат Айтыр аны да жакшы дойду сезеле Ал эме далай шефтер бар Ачыл элек дептер бар Ачып көрсөң дептерде Ар кандай былтык беттер бар Ошолордун баарысын оңдолгонун тилейли Оңуна кыргыз калкынын жол болгонун тилейли Тарыхы кенен кыргыздын жарыгы болот эмеспи Бийиги болгон кыргыздын улугу болот эмеспи Сезими барда кыргыздын тунугу болоттун эмеспи Эм айтарым баарыңа Жамандык деген болбосун Жашоону теңир доголдосун Кетириң иштер болбосун Теңир таалам колдосун Кыдыр болсун жолдошуңда Кыйлага чейин абыкең ой Ошо кыраныңа манас колдосун Ха мунуң аңиним рахмат Муна кек ел карап турат бу жерде Жанаттан бериң ырдадың рахмат айтып өзүмө мен разы болдум сөзүңө анткени акырындан айтарым кече каммана сатам жактырган коргон салып бак курган гүлдөрү кооз өзгөчө кагылайын кең талаш күн тийгенде каткырган мына калыстыкка келели да ынтымак менен жүрөлү экөөбүз кайтып артыбызга кагылайын жаныным жана памперче чыккан балдарга ошолорго кезек берели